Bicol, ngunyan uyan sa indong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, madyaka mo sa Kabikulan, dahil nindo maliligawan. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana, marayang ugali, pirmi pang maugma, marhay magiayo, marhay na amiga, ito ang nagimatan pagka Bicolana. Ang sakong dagang dinubuan, makawili-wili, digdi sa sirangan. Ohoy! Kan mayon Sabado na naman. agay, ang Ako Bicol, yaon po gilayon. di maapi sa kagayon. Ana sa indo pong programa, sa tuyang programa. Hindi po sa DCGB. At sa indong amigo sa radyo, Al Armario. Reporting for duty po, digdi sa programa Kanako Bicol. Siyempre, nakahook up man ang Sorsogon. Yan dyan mga pag-iribat ha. In charge man dyan sa programa Kanako Bicol. Kung sisay Si sa paring Rex Bulima. ang iguang At saka dyan sa Daet Camarines Norte. sa pinyak Ang pag-iribat naman si Domingong Jason San Fernando. sa salugang na Bata mga pag-iribat dyan tabi sa Sorsogon and Daet. maugman Kumusta? pag Iba pang probinsya kan Kabikulan. bulan na si Siyempre, yan sa Camarines Sur. Yan po sa Masbate area. Sa di pa, sa di And siyempre, nagka yan man sa Islacan, Catanduanes. kudut-kudutan, pinudut Siyempre, digdi sa Albay Tabi. Kumusta kita? Hoy, ingat-ingat kita ha. simba An panahon, init uran, ay luhayo. uso ang trangkaso ngunyan. Hain ka Pag nagpa-check up ka, COVID ka. at kung maday Ay, mati. ang kudut Ay, kapartner tangon yan, siyempre. sa Taon ang tropa. irundong Si John Napolis. ka na bayan Taman si Chip kawat Onjing. ginahan Eh, di ba pang mga pag-iriba? Si Arvin at saka si Papa Richard. Tambay mangyari mga pag-iriba. May mga importanteng bareta tabi. Vulkan bulusan mayon isaro At daw baka Wanta ki interview man ang ang mga taga Ako Bicol, siyempre. di Ya, panginutan niya ni Congressman Saldico kumiharayo na at saka Congressman sa kumaan Alfredo Pido Garbin Jr. sa mata ko Mga mahigoson. kung narumduman Taon-taon po yan. Nagkagawa kita nin buwelo. na nasa probinsyang Sorsogon Siyempre, yaman mga pag-iribat sa Sorsogon and Daet anytime. siyang kamari Pwede man sinda mag-shoot kay mga kaputan sa tuyang resource person ngunyan. nayaon ang Kung si Sayang pwede tang makuha ni pahayag baka si Congressman Pido ngunyan available. daing karibay Kumusta po kamo? Ay, paring Bobby Andes. Listening si sa ban paring Bobby Andes. daining Dyan sa City Agriculture's Office. ay At
At saka si Brad, Sakayan si Roel na Almasco, and Nonoy Robles. Kumusta mga barkada? Lipit Kaya na kita nagkakarampangan naman ano. Agari, nami-miss ko na sa arampangan ta. Bawal-bawal pa ang mga puro arampangan dyon. Dahas na Pero kung pipiriton, pwede man. Good social distancing sana. Saka tigsararong baso. kalsun na Yun, ano, uso man yan dyon. Kung kaito, nag-iikot ang baso para sa gabos, kunyan day na pwede yan. At ayun ang pinauso. Anyway, tabi, may mga piyestahan kunyan ano. San Isidro, Labrador. Ano pala may mga piyestahan ngunyan? Tabi, maski day maiwasan na may mga tiripon-tipon dyan, iwas man garay ki suru-suan ta. Diyan daan ako kuhaan virus. Diyan daan ako kuhaan virus, tabi. Pag nagdudurukutan, dapat din siya na magdurukutan pala. Anyway, tabi, ingat-ingat lang kita, ano? Kumusta, tabi, sa mga kababayan taman? Hindi sa Albay, hindi sa Legazpi City. Malay medyo bilo-bilo na naman ngunyan so Legazpi City dahil ki mga lugar na pig-lockdown. May texter man kita, sabi niya, Kuya Al, ano lamang ang update sa politika sa Legazpi? Dahil pa akong masyadong update ka yan sa politika sa Legazpi. Basta ang aram ko, sige naman ang paramdam kan iba dyan na gusto man magkandidato digdi sa Legazpi. Lalo sa mga dahil pa man masyado bistado. Ayan, sige naman ang luway-luway. Nagpapamiredbid naman sinda. Ay puhan ta. Madali na baga. Next year mananggad, eleksyon na. Sa Nobyembre yata, Nobyembre na ang filing, ano? Kaya si iba dyan, siyempre, nag-iro-iro naman. Nag-message pa da si Kuyan, si Congressman. Sabi ni Chi. Nag-message pa si Congressman. Siguro may okasyon naman niya na bisita an ako Bicol. Ano mo an ako Bicol, yuman an bintay kan grupong ini bunjing ta ding pengalo. Ding Sabado Domingo. Pagkadaing pala Aros ding pengalo an mga. Pero siyempre, nagtaga-pengalo mga guide sa ibang staff. May mga schedule sinda. Pero mga may guson talaga. Nagpapabaya, may pandemya kida anak ko Bicol, yaon pirmi. Kumpara mo man sa pag-ano-ano, sa ibang party list baga. Harain na ito sa ibang party list. Binaburutwa sa nabaga pag election ade. Pero so, ako Bicol talaga, yaon, mantinido, may pandemya kida fight sa nasinda. Sabi ni Manay Mila, Oktubre tabi ngayon filing, ay, iyo, Oktubre tabi Manay Mila, baka ako masyado updated sa Comelec. Bira kita makapashare kaya sa Comelec. Oktubre da, sabi ni Manay Mila. Si Manay Mila, aram-aram ka, nita, updated ini kan mga hero-hero kan politika. Lalo digdi sa sa second district kan Albay. Manay Mila, istoryahin daw ako. Ano nang mga istorya dyan sa politika? Ika ngaya dyan. Sagin-sagin ka ngaya. Ika ngayaan may aram kung ano na ngaya ang iro-iro. Nag-istorya na sa nakita Manay Mila? Basta ang pahit ang kunyan Manay Mila, trabaho sana.
Trabaho sa nakitang trabaho, ano? Ha? Di man na Mila. Saruin ni sa mga idolo kong leader, ha? Alo yun na panahon ini na nag-service sa barangay. Sagod ko niya, yaon man gari sa pagserbi. Kaya lang iba naan sa iyang trabaho mo niyan. Sabi man kaning texter ta, Manoy Al, salamat po sa relief goods ni Congressman Saldico. And ibang ayuda, siguro na beneficiaran man ini. Kan ayuda kan ako Bicol. Lima nang gad, sige bagaan, libot kan ako Bicol. Nagpapurapasyar sinda sa mga barangay. Tangani na manaomanin mga sa mga simple sa nabagang kaipuhan, mga basic na kaipuhan kan tawo. O yan, importante ko niyan. So, di kita magkagurutom, Akong pabayaan ta na sanaan buhay ta, mapaapekto kita masyado kay ining COVID na ini. Magkakarutuyan kita, Magkarutuyan kita kung dahil na kita magtrabaho. Iya baga? Nakulong pati ang mga bawal-bawal. Kaya dapat uning trabaho sana kita. Ano man ay Mila? Si Sally nag-text si... Okay na da tabi manaychi. Yaw na si Kong, Yaw na. Talaga naman. Yaw na si Kong. Siguro nakatarampas na isa. Indasin naman na okasyon ko niyan. Kong, good morning po. Good morning Al. Gari. Sa kabos na antabay kang programa ta sa Ako Bicol diyan sa PBNDCGB. Sa bilog na probinsya kang Albay as in sa Kabicolan kasabay ta ang Sorsogon as in Cam Norte and then Camarines Sur. Maray na aldaw tabi. Opo. Kabos. Naka-monitor talaga ang Sorsogon saka dait naka-hook up kita ngunyan Kong baka mag-shoot man ki mga kaputan ng mga pag-iriba ta dyan taon-taon. Anyway, gari, may okasyon naman tabi ngunyan Ako Bicol. Gari, tapos ka pala tabi mag-tao ki mensahe sa impong area ka mo ngunyan. Nasa barangay ko tabi, digdi sa Buraguis. Buragwis. Yaw lang pala naging sa arani. So ano ang activity tangani ngunyan Kong dyan sa Sendo sa Buragwis? Well, so padagos na pagtataota ki food packs since sa mga vetereos, sa mga warang-kawararang ki trabaho, warang kita mo niyan. And then pagsupon sa kagutuman tabi. Kiniyan sa tuyang pinagigibuman ngunyan Al. Oho, tamang-tama yan tabi ko. Sabi ko nga ni, iyo ang importante ngunyan. So pangsugpon buhay. Kung maapekto kita masyado kan COVID na ini, talagang magkakagurutom kita Pero anyway, yaon tabi ang Ako Bicol and padagos ang sendo magkatawin ayuda sa mga barangay. Well, tama po kamo Al. And in any form, yaon so educational assistance, yaon so medical assistance, yaon so assistance ata sa agrikultura, although limitado yan sa mga parasira. As in, sa gabos sa sektor kan sa tuyang susunod, pati senior citizen, sa women's, as in sa infrastruktura, all-inclusive Al. Talagang we spread the resources of Ako Bicol in the 6 provinces of the Bicol region. And sana naman, ang sa tuyang presensya, namamati dahil sa tuyang advokasya as in programa for the past 11 years. And expected tabi Kong na dodretso yan dahil aram ko saro sa nakalinyada ngunyan itong sa bayanihan tabi na approve na nito sa Kongreso ang budget kayan and expected sa mga masod na aldaw yaong pandagdag na ayuda sa mga barangay. Well, ang parliamentary status kang bayanihan 3 approved na ini sa committee level sa dadarahon na ini sa plenaryo ngunyan maabot na simana na kung saan pagdidibatehan na ini and we see that this will be swiftly approved dahil ining 405 billion na ayuda para sa tuyang mga kababayang Pilipino. Bilog na nasyon ang tatawan kini warang pili. 110 million Filipinos will be accorded matatawan ki at least 1,000 pesos na ayuda regardless of your status in life, mayaman ka man, middle class o pobre ka man. And another 1,000 pesos, total of 2,000 pesos na ayuda across the board for all Filipinos.
And kasabay naman dyan to MSME, those who were retrenched or lay off because of this pandemic, so nagkawaran kitrabaho through Department of Labor and Employment. Returning OFWs na nawaran ki trabaho. Itong saraday na negosyo through the Department of Trade and Industry na kaipuhan na padagos ang operasyon dahil makapag-provide ki trabaho sa senda mga empleyado. So, all-inclusive ini. And the total package is 405 billion pesos. One thing is really to ayuda sa tuyang mga kababayan. And directly, it will stimulate the economy. Nangunyan, struggling talaga sa tuyang economy. We have 4.2 contraction, sabihin buminaba sa tuyang gross domestic product. Ano ang gusto sabihin kaniyal? Kulang ang nagagastos dahil warang paggastos sa tuyang mga kababayan. Luminuya man ang produksyon dahil kulang man ang demand. And then, ang resulta kan, nagsasara ang ibang kumpanya, ang ibang negosyo. And therefore, talagang ang kaipuhan kan sa tuyang gobyerno is really to help stimulate the economy by subsidizing those sectors, itong sektor kang ekonomiya na struggling ngunyan. Araw kaya itong pinagsasabi ko sa inyo, MSME, and of course, providing ayuda that will really stimulate the economy. May panggastos ang sa tuyang mga kababayan, may pambakal, kipagkaon, may pangbakal, kipanggubing. Those essentials na kung saan makakatabang sa pag-ikot kan sa tuyang pang-ekonomiya. Sumalinaw tabi kung nagabos na sektor ini, daing pipilion. Well, tama po kamo. That's the proposal of the House of Representatives. And I think that by this coming week, siguro dahil nang masyadong debate ini duman sa House of Representatives. So fund sourcing kayo ini, na-identify naman, nagtatabang dyan si Kong Joey Salceda as Committee on Ways and Means. And that the Committee on Appropriation, i-defend ini duman sa plenaryo, tanganing maisumiti na ini duman, may transmit na sa Senado, nganing mapirmahana sa tuyang presidente. Sa tuya lang dyan, while anticipating itong pag-aproba kayo ni, siguro sa mga local government units, in coordination with their barangay concern, ripasuna ang lista. Ano? Kasi aram mo tabial, ang tabang, nagiging tabang sana kung nakakaabot sa tamang panahon. Asin ang ayuda, nagiging ayuda sana kung nakakaabot sa tamang tao. So, baka may doble-doble dyan na lista. Baka may kasabay pang listang gadana. Baka Gadana, lista, nakalista digdi sa Maslog, nakalista pa sa Taisan. Diba? So, doble-doble. So, sayang man kang ayuda na itataukan sa tuyang gobyerno. Pero na-mentionar ka sa bago, regardless of your status in life, makakareceive ka. Alagad siguro, ang samuya man na pangapudan dyan, so mga nakakaluwag man sa buhay, mga mayaman, pwede man hindi ito i-waive. Correct. Ang sa indang Benepisyo. in favor sa mga nangangaipo sa sektor na mga naapektaran talaga ng pandemya. Tama tabi kung ano. Okay, huguton ko itong pigsasabi mo, manungod sa tama ka, apektado mo yan ang mga trabaho. In fact, may mga nag-apply man trabaho. Pero kadakol ba nga mga requirements siring kan so proposal mo tabi kan sarong aldaw na ining occupational permit at saka police clearance, kumbaga i-relax mo na bilang saro pa ining kagabatan sa mga naghahanap trabaho, tabi Congressman. Well, tama ka dyan, Al. I call the Philippine National Police, pakiulay man sa na. In fact, iyo man ang pakiulay kang Department of Labor and Employment mismo, si Secretary Bello na mismo ang nagsabi na anuhon man ang police clearance sa pag-a-apply ngunyan kang kawaran kitrabaho kan sa tuyang mga kababayan. Sa ngunyan tabi talaga, ang pangangaipo ngunyan, trabaho, kita para sa tuyang mga kababayan. Sa ngunyan, siguro ining police clearance in all DOLE transactions, and at the same time, itong occupational permit, lalong-lalo na sa mga kababayan tang nasa health sectors, frontline health workers, pinagre-require pa ng ibang local government units to secure first occupational permit para
makarinyukan sa ilang trabaho para makapag-apply. Siguro, nakaulay ko sa rong nurse ang sa iyang sentimento. Kung aga, hapon, ubanggi ang sakuyang duty, pagal-pagal sa pag-alaga sa may mga COVID patients, nata i-require pa kami kini occupational permit. Naman samantalang kami nalalaban digdi para mas mapag-serbihan ang satuyang mga pasyente. So, siguro sa panahon kay pandemya, i-relax na muna sa mga requisitos na nahiling ta. Dahil man talaga pangangaipo para mas makakikuha kitrabaho, makarinyong kitrabaho ang satuyang mga kababayan. So, pangapudan taman sa nini na nahiling ta, hinaing sa mga ordinaryong mga nagtatrabaho na nahiling ninda kadagdagan na gastos, kadagdagan na kapagalan, and at the same time, nagre-resulta pa sa red tape, tabi. Correct. Al. Okay, malinaw yan, tabi kong singit ko lang ining hapot kan sa rotang texter, kumusta na daw po sa proposal kan social pension kan senior na so may pension na sa SSS na ababa sa 3K isabay sa social pension. Well, the good news is, approved na tabi yan sa House of Representatives. Ang makaburumundong bareta, pending pa man giraray sa Senado. We have a bicameral Congress, tabi. Pag-abot sa House of Representatives, where I am the one of the principal author, inaprubahan tulos, tabi. Tulos, alagad, duman sa Senado, pending pa man po giraray. Naglalawom kita na ang satuyang mga senador, matunugunan man ini, tanganing maisabatas na ini, para mas magkaigwamang kinagkakanigong pension ang satuyang mga retirado, senior citizen. Nangunyan talaga, struggling man sinday. Kaya nga ni Al, pag-abot sa pagtatao kay ayuda, prioritize na perme ang senior citizen. Ayun, okay. May text pa rin kitabi kung nuarin mandaa ang food pack distribution kasi nariparo daw sa second district siya na kumusta man ngayon so first district, sabi digdi. Well, may schedule tabi kita. Aha. Magalat lang tabi ka. Ayan. Okay, Al, salamat. Okay. At mabalik kirara kita sa tuyang aktibidad. Opo. Marinaldo tabi, sa Indo ka, boss. Opo, thank you so much, Congressman. Ayan, si Congressman Pino Garbin Tabi. Nakasingit lang kita sa indang activity ko niyan. Yaon pala sinda sa Burag West June, dahil nakaabol so pag-iriba ta sa source ko niya, yaon, sa linya. Anyway, pwede magaray maglaog so source ko sa kadaet para mga mustamang kita sa mga pag-iriba ta dyan, sa mga activities lalo na. Natigigibo man ka na ko Bicol. Diyan po sa indang area, Okay, so yan, nagatod sa tuya sa oras na alas 9:07 na. Mabalik po ang programa after this. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init.
Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 1451 series of 2020. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Libre pa man garay ang paglunad para sa mga authorized persons outside of residence o APOR sa mga lugar na nasa irarom kan maski anuman na quarantine classification sigon kay DOTR Secretary Arthur Tugade. Ini kasunod kan anunsyo kan palasyo na ipapararom ang NCR plus sa General Community Quarantine with heightened restrictions poon Mayo 15 o ngunyan aldaw sa kod Mayo 31. Magirunduman na nasabing libreng sakay, iyo ang programa kan Department of Transportation o DOTR as in Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa paagi kang proyektong sa irarom kan Service Contracting Program na kamautan na makalibre nin pamasahe ang publiko lalo na ngunyan na pandemya. Iyan ang pangalas 9 bareta, sinurat ni News Manager Mardila, ang sa indong naging tagapagkatod bareta, Al Armario. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Judge Chewing Gum, Chillax, mag-judge ka muna. Sangobion, Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975
8121 or 0917-853-8933. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Ang sekreto ng may matas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemet Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya magtodo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Abante kita digdi sa programa. Ay, yan po ang Ako Bicol, ano? Daing pa irarom, daing pa, ito? Ha? Magayon itong bagong jingle ninda, no? Daing pa irarom, daing pa ibabaw. Pantay-pantay sana kita. Ha? Pwede pa sana, daig kitang pipilion. Panganing, sabi ni Manay Mila, ang importante, klarado kita sa kapwa. Yeah, ayos ka talaga, Manay Mila. No? Okay, si DOTR, Secretary Art Tugadi Baga, Kansarong Aldaw,
nagdigdi sa Legazpi, digdi sa Albay. Eribanan so ako Bicol duman, si Congressman Ido, saka si Congressman Joey Salceda, saka iba pang mga taga-gobyerno, so PPA, so dakol, so nag-iriba duman sa Airport John, magayon sa mga bareta ni DOTR Secretary Tugade, good news ini sa tuya. Imagine mo, John, apoy ra ka ng airport na pigidali na. Sabi nga ni, baka December, magkaigwa na ki opening iyan na Legazpi o kaya International Airport. Dyan sa Daraga, sa Alubo. May mga magayon pang bareta. Ini nga ning nabasatang bareta kasubago. So, paglibre sa mga apor, mga authorized persons outside of residence, papalibre yun dyan sa pamasahe, sa mga frontliners. Ililibre kita dyan sa pamasahe, baka kasabay man lamang ng media digdi. Makalibre man lamang pamasahe. Magayon ining programa inibig, paliwanag ini ni Secretary Tugade. Kwan siya, may kontrataan LTFRB, saka DOTR na ililibre dyan ini mga apor sa mga frontliners. Libre kita sa pamasahe. Pero, kung masakay ka, duman sa mga bihikulo na authorized ninda. Dego yang ki kontrata, igapod na service contracting program. Ang mga priority digdid yun, so mga nag-avail bagakan modernization, tas iba baga dahil na nagka-renew, so ibang mga luma ng bihikulo, dahil na ito. Kaya, ilingon ta, kung ari na mga bihikulo dyan, ang matatawan ka ini, base sa service contracting program ninda, ang importante, mabenepisyaran kitang mga commuters, lalo sa mga frontliners dyan, mga apor, ano ini, manggad na ka ni? Iguana sa mga bus, tabako, boss, iguana. Sabi ni news manager Mardila, sa tabako da iguana, may mga bus na databi na nag-avail ka ni. Magayon ini tabi, kumbaga, supamasahita, sasaguto na kan gobyerno, John. Kaya, dahil man kitang problema na. Basta magsakay sana kita duman sa mga authorized na bihikulo. Tigwa man yung mga bugtak na pudkaan. May mga placard na dyan sa ninda, sa lunada ninda, na sinda authorized kan programang ini. Libreng sakay. Libre. Ay, sinita, makatabang-tabang lamang sa, problema tangon yan sa kagiripitan. Problema talaga yan, tirios ang tao. Paano man ngayon sa mga aper, libre man? Ini talaga si Dano na orin si. Manaylain naman ang naisip mo, Dano. Siguro, epekto yan kan, dahil ka kaya nagkakape. Kasi bago, pipakapita ka, Dano. Dahil ka nagkape. Binayaan mo kami, dahil ka nagkape. Kaya manaylayan naglaog sa isip mo. Ano man nga sa mga aper? Mga aper na. Kasi aper ang bigkasabi mo. Dano, if I know. Ay, dahil tabi yan ang magayo na bareta ni Tugade. Matibay man si Tugade. Makusugon pati ang boses ka ni John Tugade. Pig-interview me. Makusugon ang boses niya. Ito palang, bungog siya. Pasensya na kayo. Medyo malakas talaga ang boses ko kasi mayroon pala siyang hearing aid, may sulat sa talinga John. Bungog pala niya si Secretary Tugade. Kaya magusugon minataram-tara, magusugon. Sabi, Dano, alam na. Ay, pain no. Alam na. Ayos ko. Sige.
Ano pa sa mga bareta ni Tugadi? Magayon yun. So, utosan ng PNR. Imagine ko yun, mamamakaray ining barangay Inarado. Hindi naman may pag-ali may airport na aga, duman sa airport, nakulong na iribanan. Nakulong duman so nagsarabat. Pag-abot sa pagkapon na, kulang naman so grupo, pero nakasabay gari ako naman sa grupo John. Binisita ni Secretary Tugadi sa barangay Inarado. Diyan pa lang sa Inarado, na-meet ko man sina sa council diyan, sina Kapitan Roy na Marco. Rugmaon sila kapitan ta. Ang mangyayari diyan John sa Inarado, magigiian na terminal kan tren. Aling Laguna, pasiring Matnog Sursogon. Dahil naman malawag pala sa Legazpi. Diyan ang terminal sa barangay Inarado. Aran ni sa airport, mga 2 kilometers sa nagaydan. Bigla na sa airport, nahihiling naman sa Inarado, sa may Kabasan. Diyan sa may makabasan na parte kan barangay Inarado, diyan gigibong pala ang terminal, kan tren. Digdi da sa tren, digdi, Sureles, digdi ngaling daraga, pasirin digdi sa Legazpi. Gagamiton man giraray. Pero an mabiyahe dyan John, so pig-upod na tram service. Tram service da. Dahil ko pa na-imagine kung anong klase yan na tram service na yan. Siguro, so salit siya na gayod na garibaga shuttle bus gayod, John, na sasakayan kan mga pasahero, halimbawa, alikadig sa Legazpi, may kargamento ka, iatod ka naman sa terminal, sa barangay Inarado. Duman ka na. Siyempre, duman na ang terminal, duman na ang volume kan mga tao ka yan. Magayon man, na plano, kaibanan nga ni So, architect ninda John, Chinese. Paboritoon tan China di. Paboritoon ngunyan kan Duterte administration and Chinese. Mga Chinese. So, ang designer John. Gigibuhon niya na terminal, pasiring na sa Matnog. Imagine mo, mga dati bagang rota kan tren, may mga kurbada baga, so dati. Higpaidig sa moya so plano, binaratak na dyan so bulod. Dahil ko may imagine kung babatakon sa bulod o sa irarom. Underground kayo, may mga engineering kuwang sa ibang bansa baga. Dumang kami sa Thailand, saka sa parting sa Vietnam. Sa Thailand yun, ang nahiling ko yun. Makangalas, sa irarom talaga kang bulod yun, nag-aagi ang tren. Sa irarom kang bulod. Siguro, yan gigibuhon digdi. Imagine mo, ang plano, dati kang panahon, taday ko naman inabot yan na tren yun. Dahil pa ako nakasakay dyan sa tren. Dati 14 to 18 hours ang pa Manila. Ngunyan, kung mangyari iyan, ang mangyayari 5 to 6 hours na ang dalagan. Adyo mo, makaskasuno yan. Tapos shortcut na nga shortcut na dyan sa mga bulod. Suotosan ng iriga. Ang iriga baga, kurbada siya. Dahil straight na dyan. Papaagyo na sa ibang ruta. Digdingan sa parteng Ginubatan, may pig shortcut dyan na parte. Basta iyo sa nailing ko, so Legazpi, dahil naman Madrid sudig sa Legazpi. Diyan ang terminal sa Inarado. Kaya binisita kan sekretary, so ito nga ng area, nabubugta kang terminal. Kaya lang, pigpupunan pa sa niya na sa bidding pa sa na. So, kung siya, 4 na phases dyan ang kontrata kaan. 4 na phases ang mangyayaring construction. Kaya pupunan pa sa na duman sa parting Laguna. Expected iyan, mga 2023 mga 2023. After election na gayod, diretso iyan digdi sa Legazpi. Sana mangyari iyan ang problema, John, kung bako na Duterte, after election, iba naman ang priority. Sana diretso na iyan kung suplano talaga ang iilingon John. Magayon nun ang mangyayari dyan. Magiging ang moderno ang PNR,
kaya sana mangyari yan na magayon na kaisipan na yan kan Administrasyong Duterte. Base yan sa informasyon na nakuata sa mga pahayag ni DOTR Secretary Art Tugade. Sarong pangani, so Pantaw Port, baga? Sa Pantaw Port, bako dahil man masyado na pakinabangan niya sa Pantaw. Pantaw na ampaw. Dahil man ampaw gayon. Basta, i-develop yan, John. Ma-operate na yan. May pigpat tinampo pala. Nalidig di sa Daraga, pasiring sa Libon. Shortcut na. 41 kilometers sa naaling Daraga. Sundong Libon. Shortcut na sana, John. Dahil ka na maagi naman sa maikot, sa may bandang ligaw, Diretso na, aling Daraga, Sundong Libon, pigtitinampo na ngunyan. Pigtatapos na, John. So, provincial government kan Albay, tinaon na kang PPA sa provincial government kan Albay, so pag-manage, so operation. Desidido man maray si Governor Alfrancis Bichara, at nakulaon niya pakinabang ini sa Albay. Diyan na maaragi sa baybay. Nakulaon ni John na pakinabang sa Albay. Na diyan na maaragi sa baybay. Pero bago karaw, talagang magayon ang epekto kayang kung mangyari na yan. Kaya, sana tabi, mangyari yan na mga magayon na plano na yan. Digdi sa probinsya kan Albay. Kay Puan an masalid ang presidente, taga Bicol para sigurado na ang trinaan. Depende yan sa magiging desisyon ta sa masunod na eleksyon. Kung may Bicolanong magkandidatong presidente. Si Vice, kandidato. Dahil pa kung konfirmasyon ko na. Basta, ilingon ta na lang. Sabi ni Manay Mila, Oktubre ang filing pala. No? Ilingon ta, mga September, mailing mo na ang mga linyada ka, pati sa lokal. Kaya kung nag-aarap po tabi ka mo ng mga kandidato, maaraman ta yan, final, mga September, October ang filing. Nailing ta na ang mga line-up ka yan, magpun sa national, sagod sa lokal. Maraming trasyon yan, importante. Anak ko Bicol, nagkatrabaho para sa pagserbi, lalong-lalo na sa mga Bicolano. Iyo, kasi medya na, para nagtatabi sa pangarang ka ko Bicol, ako pa ang sendong amigo sa radyo, Al Armario. Thank you. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan tasinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon, Mabalos. Ako Bicol.